sesizweni esinjalo. Amen. Elingasikuthi izithenge namhla babumoyo besiza ngapha bethi bazokhapha umama nakuneshi. Amen. Bese ngibonga ke ngobana sizwe namhlanje ihlobo ezikankulu umama uzovalelisa endlini yakhe ayiyona azakhelayo. Amen. Ngoba uyoya ngoba mina ngivele ebhuni ngafike evele enguye emugugu ekhona lapha. Amen. Bese ngathi bantwana masambula amahle leli thempeli noma selidiliza selisakalelane endaweni ya ingazilali lapha ingaba libe likhithileni undebele. Amen. Ngiyabonga into engikhulume ngeke kuthi bazalwane. Amen. Bengifisa ukuthi ngimhlabelele uMamNaGeshi kodwa uSathane befisa ukuthi angivale ukuthi ngizofika. Amen. Manje ngiyabona nxa senza ngikhumbula ngiyathi ngibhujele unkosikazi omnami wesonto inkosana. Bathi abantwana akungangcono siyembuyise ethempelini. Abafundisi babona bathi bona izitulo ziyathwalwa ngubani. Ngahle mina hayi umdisi kwesimbeke abazalwane bamgidele. Hayi ikhona lokho ngibongela ukuthi masambula amahle leze into ubeza khonapho bela nxa lingambuyisanga la lithi liyabuya ethempelini lidibane la engce ephethe idondolo lakhe. Amen. Amen. Ngoba inhliziyo yakhe noma lithi bathe ukhuluma mama bathi bona noma elele engale kodwa yasibona sonke esikwenza bonke abakhona bonke bayabona. Amen. Amen. Ayishobe ngime ukuthi inkosi mayibuse khona lapho yini. Amen.